Oke sobat mancing semuanya, ketemu lagi dengan gua di Dayo Fishing Channel. Oke guys, ini adalah kondisi subuh atau pagi hari di jam 4 pagi kita sudah di spot. Oke sobat mancing, ketemu lagi dengan gua di Dayo Fishing Channel. Oke guys, ini adalah kondisi kami saat sedang memancing dan mengalami cuaca yang buruk, yaitu ombaknya hampir 2 meter dan anginnya cukup kencang. Saksikan terus ya guys, sobat mancing pasti mantap. Oke sobat mancing, ternyata sampai siang hari ini cuaca semakin buruk. Jadi kami memutuskan untuk segera balik ke dermaga karena memang kondisi cuaca yang sangat tidak mendukung di hari ini. Oke sobat mancing, ikutin terus video-video gue selanjutnya. Jangan lupa berikan like, komen, dan subscribe-nya. Jangan lupa nyalakan loncengnya jika kalian ingin mengikuti semua video-video terbaru dari gua. Oke sobat mancing, pasti mantap.